de la vie chrétienne, surtout pour nous les serviteurs. Und wir wollen auch was dann bekommen dann für uns als Gottesdiener. Nous apprenons tous les jours. Wir lernen jeden Tag. Amen. Amen. Nous apprenons tous les jours. Wir lernen jeden Tag. Et aujourd'hui, nous allons encore apprendre. Und heute, wenn wir nochmal lernen, Préparons nos Bibles, nos cahiers. wir sollten dann unsere Bibeln Il y a vorbereiten, ceux qui écrivent unsere sur Heft. leur tablette. Und manche Oder schreiben Telefon aussi. auf ihrem Handy oder Tablet. Écrivez et Wir cela sollten vous dann servira schreiben. plus tard. Und wenn wir das dann nutzen, dann C'est ist es so une gut. journée d'enseignement. Das ist ein Tag Donc, der nous allons Lehre. lui donner le temps Wir werden ihm dann die Zeit dann geben. de finir son enseignement. Sollte dann seine Lehre dann Nous sommes là beschließen. jusqu'à 18h. Und heute, wenn wir hier sein bis 18 Uhr. Vous avez votre temps. Und Apostel, Amen. ihr habt dann eure Zeit. Papa Moïse, c'est live, hein? Non, ça résiste. Ah, ça enregistre. Ah, donc il va envoyer après. Ok, pas de problème. Là, nous allons nous mettre debout, s'il vous plaît. Wir wollen aufstehen, bitte. Nous allons nous mettre debout comme des soldats de Jésus. Wir wollen aufstehen und wie Parce que nous voulons Soldaten von aussi Jesus Christus. recevoir Wir wollen seine Diener un général erkennen. de l'armée de l'Éternel. Und das ist eine General Un soldat de Jésus-Christ. der Armee der On le reçoit avec un double honneur en acclamant Jésus. Parce que lui sert. der Herr Et Jesus nous Christus. acclamons encore, nous acclamons Die encore. applaudien den Herr Jesus Christus, wenn vorne kommt. Shalom. Nous pouvons nous asseoir, mes Wir bien-aimés. können uns dann bitte hinsetzen. Que Dieu vous bénisse encore. Gott sollte euch dann segnen. C'est une grâce d'être encore dans la présence du roi des rois Und das ist eine Gnade, nochmal in Gottes Gegenwart zu afin de sein, partager la parole du Seigneur. damit wir die Botschaft Gottes dann zu verteilen. Nous bénissons le Seigneur pour cette soirée. Wir segnen dann den Herr für diesen Nachmittag. Et comme le révérend André l'a dit, Wie der Referent Pastor André gesagt hat, le pasteur André, ce n'est pas quelqu'un d'étrange, c'est pas quelqu'un de loin pour moi, c'est vraiment mon frère. und der Pastor André ist dann für mich wie ein Bruder. Amen. Amen. Et comme nous avons comme principe, mes bien-aimés, Wie unsere Prinzipien, partout où le Seigneur permet que nous puissions arriver, da wo der Herr uns dann schickt, nous avons l'obligation de faire de notre mieux und wir sind dann verpflichtet, dann so alles gut zu machen, afin de contribuer à l'avancement du royaume de Dieu. damit wir dann, damit wir dann die Reich Gottes dann so vorwärts dann bringen. C'est pour cela que lorsque nous avons parlé avec l'homme de Dieu, Deswegen, als ich dann mit Gottesdiener Pastor André gesprochen habe voyant le fardeau qu'il a et que vous avez tous pour l'œuvre de Dieu, und seine Last, der hat und alle, die hier anwesend, die diese Last haben, nous avons demandé au Seigneur ce que nous pouvons partager ensemble. und wir haben dann den Herrn gefragt, was wir dann zusammen dann teilen können. Puisque mes bien-aimés, aujourd'hui, l'Église du Seigneur a des problèmes. Bruder und Schwester Jesus Christus, die Kirche der Herr Jesus Christus hat heute Probleme. Et le plus grand problème que l'Église a aujourd'hui, Und das große Problem, die alle Kirchen haben, c'est le problème de croissance et de la manifestation de la puissance de Dieu dans und das l'Église. ist das Problem der Wachstum und die Quand je parle ou nous parlons de la croissance, wenn man von Wachstum spricht, beaucoup de gens, lorsqu'on parle de la croissance, viele Leute, wenn wir dann so über die Wachstum dann sprechen, voient tout simplement un grand nombre de gens. die sehen nur die Menschenmenge Mais ils oublient que l'Église, ce n'est pas la foule. und die vergessen, dass die Gemeinde nicht die Menschenmenge ist, Mais l'Église, aber die c'est Gemeinde, une assemblée. das ist dann eine Assemblée. Et même quand le Seigneur parle de l'Église, Sogar wenn der Herr selber dann von der Gemeinde spricht, le Seigneur dit, pour commencer son Église, und der hat gesagt, der sagt immer, um seine Kirche dann anzufangen, que toi tu es Pierre, du bist ein Stein mais sur ce roc, und auf diese Stein, je bâtirai mon Église. ich werde meine Kirche dann bauen. Alléluia. Amen. Je bâtirai mon Ich Église. werde die
meine Kirche bauen. Mais quand vous regardez le terme qui a été utilisé par le Seigneur, Wenn man diese Thema oder diese Worte, was der Herr benutzt hat, le Seigneur a utilisé deux mots. der Herr hat dann zwei Wörter benutzt. Le premier mot que le Seigneur utilise Der erste Wort ist, en parlant que je bâtirai mon église der sagt dann, ich werde meine Kirche bauen. est un mot araméen. Und das ist ein Wort aus Aramäer. Le mot dit Und dieses Wort sagt vaïta. weiter. Vaïta, on écrit vaïta, mais on dit vaïta. Man schreibt dann weiter, aber man sagt dann weiter. Vaïta qui veut dire Weiter bedeutet une maisonnée, und eine Häuschen, une petite maison eine kleine Haus. dans laquelle il y a le père, In diesem kleinen Haus ist dann der Vater, il y a la mère die Mutter et il y a les enfants. und die Kinder. Dans cette maisonnée, Und diese kleine la Haus, souffrance de l'un, und das heißt dann, wenn jemand leidet, c'est la souffrance de tout le monde. ist die Leide von allen. Amen. Est-ce que nous sommes ensemble? Sind wir dann La joie du einverstanden. papa, Und die Freude von Vater, von dem c'est Vater, la joie de la maman et la das joie ist des enfants. auch die Freude von der Mutter und die Kinder. La maladie de la maman, Die Krankheit von der Mutter, c'est la maladie du papa et la maladie des enfants. das ist auch die Krankheit von dem Vater und von den Kindern. En d'autres termes, Und anderes gesagt, lorsque le Seigneur parle de l'église, wenn der Herr von der Kirche il spricht, parle d'une maison où il y a le papa, il y a la maman et il y a les enfants. der spricht dann von einem Haus, wo der Vater drin ist, Mutter und die Kinder. Alléluia. Amen. Et le deuxième mot que le Seigneur utilise, Und das zweite Wort, was der Herr genutzt hat, c'est le mot pratiquement hébreu où il parle, qui était à rapprocher du grec, d'où est sorti maintenant Ecclesia. und der spricht dann, das ist ein Wort aus Hebräisch, und dieses Wort ist dann Mais ähnlich qui wie était die Kenishta? Griechisch Kenishta. Kenista. Kenishta qui parle d'une famille. Kenista bedeutet eine Familie. Une famille composée des membres qui sont nombreux. Und eine Familie, die von